Giyanan i tinibayan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa doniya. Na inisogo iyan rktano so kasiyapa tano sangkaini a lima timan. Ka an mapiya a kitadi o di tano kapagoyag. An mapiya a kitadi o di tano kapagagama. An mapiya a kitadi o di tano kapagingd nago so di tano kapakapantapantag. A so kabinasa ini na kiyabinasa o agama, na so kabinasa a lima ini na giyoto dn i kiyabinasa o di kapagingd, na giyoto dn i kiyabinasa o manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa taw a mabinasa so kaoyagoyag iyan na tomo so kapatay a di so kaoyagoyag. Sa taw a makasilay ko hadaf a iniadn on o Allah subhanahu wa ta'ala na tomo on so didalm o lopa a di so liyawaw niyan. Giyanan so agama. Ikadowa na so ginawa. Ikatlo na so pamikiran, akal. Ikapat na so bangsa. Ikalima na so tamok. Aya pagapagayanay a pagisiyap o Allah subhanahu wa ta'ala a kiyasabapan sa kinipatolay ko jihad sii ko dowa barang a jihad na so agama tano a agama Islam. Aya siyapan tano ko agama tano a agama Islam na dowa. Paganay ron na so manga saroang tano. Na inipatolay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala so kapagiprang iran. Iprang tano so manga rogo tano, so manga bada tano, para ko kasiyapa tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Iprang tano so manga ginawa tano para ko kasiyapa ko manga darpa a ptindgan tano, odi na pamayandigan tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a siyapan tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala na so manga taw a pmbinasa ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala mokit ko manga shubuhat ago so manga shahawat. Mokit ko kapamakasilay iran ko pandoan o Allah. Mokit ko kapamakasilay iran ko manga maana o katharo o Allah sa lagid o kiyanggantaw o manga Yahudi ko miyangaona a timpo. Na giyanan i bitowan o Allah subhanahu wa ta'ala sa mala a jihad. So kasiyapa ko agama sa tanan a manga taw a pmakabinasa. Pmbinasaan iran so titho a pandoan o Allah. Pmbinasaan iran so titho a pandoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo o Allah, "Wa jahidhum bihi jihadan kabira." Pakinjihad ka kiran sa mala a jihad. So kapakinjihad sa kapapakarayaga ko bnar a siyapoto ko agama o Allah, siyapoto ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bitowan o Allah sa mala a jihad. Jihad anan, manga pamilya, a ipragatan o Rasulullah a tabat tano, ipragatan o Rasulullah tano, ipragatan o Rasulullah tano, siyapoto ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i piyakapayag rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya a olo. Giyoto i sabap a so Ibn Taymiyyah rahimahullah, na aya kabasa niyan, "Ar-raddu ala ahlil bid'ah mujahid." So taw a pphakarayagan iyan so kadopangan ko manga taw a di nggalbk sa bid'ah na mujahid. Na aya bo pagandam ko omangan o manga ulama, omangan o Allah sa kiyabaloy niyan a mujahid na so taw a di nggalbk. Kilala ko so manga tabat ka. Kilala ko so manga tabat ka. Kilala ko so ingaran ka sii sangkaya di kipmaratabat ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba ron omangan. Aya katharo o manga salaf na satiman bo a bid'ah a misaparak. Satiman bo, tig iyan, a bid'ah a mapakarayagan a kababalingan iran, na tomo iran a di sa makapatay ko sa sangkabo a taw a pdsasarang o Allah, pdsarigoy o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i kapagiyana kano. Makiprang ka sa ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya niyan siyap iyan a rogo. Aya niyan siyap iyan a so manga bangsa na magiyan a sa Muslim. Aya niyan siyap iyan a so manga kaptindgan ka ko agama. Na opama ka aya ipantag ka siyap ka so agama o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkaya a taw a pmbinasa ko agama o Allah. Na aya niyan siyap ka na so Qur'an. Aya niyan siyap ka na so sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya niyan siyap ka na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyanan a agama o Allah subhanahu wa ta'ala na giyanan bo i babayanan tano sangkaya doniya. Ka o da a agama anan na da a matano sii ko doniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da a matano sii ko doniya. Da a matano sii ko doniya o Allah subhanahu wa ta'ala. Da a sabap a kipayagan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya doniya. Ino tano a giyanan a agama niyan. Na o di tano siyapan na miyakasobra tano sa binatang. Na kna ba giyanan i titho a binatang. Ikadowa siyapan na so ginawa. Pd a bayanbayanan a kinisogoon o Allah subhanahu wa ta'ala sa kasiyapa ko agama na pgibono iyan so taw a pgbono iyan so agama niyan. Sadn sa taw a pakakokom so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Sadn sa taw a talikodan iyan so agama o Allah. Mbonoon, pota so olo. Na ikadowa na giyangkanan a an-nafs. Siyapn so ginawa. Manga pagagayan so manga omat a Muslim. Mataan ko Allah. Ka so kitano sa doniya na makapko Allah a di sa kapakatogo sa kapakatogo sa kataw a Muslim. Na giyangkaya kapamomonoan na tanto a miyakato sii sangkaya manga ingd tano. Tanto a miyakato iyan sa rogo sa kataw a Muslim. Sabap ko kono nga, oto maratabat, masi kapamikiran, iptidok o pamili na Muslim. Apiya kisiyapa o Allah sa ina bayanbayanan iyan. Na giyangkoto a kinipaliyogat o Allah subhanahu wa ta'ala ko qisas. Sa pakapatay na bono. Onan iyan tibaba na makapobiyat sa 100 timan a onta. Aya arga o 100 timan a onta, manga pagari, na sobra sa kamilyon. Na imanto na makapatay so mama na miyakowa 100,000. Kiyaadn sa arga so manga rogo tano. Na miyangarabo, miyangarabo, na manga talibono. Piyangaroon iyan, piyangaroon iyan so manga rogo, manga pagari, na manga Muslim. Sabap sa kiyaadn sa arga so manga darpa tano. So rogo sa kataw a Muslim a pitharo o Allah a mala i arga iyan sa doniya. Na ikatlo a pkisiyapa o Allah subhanahu wa ta'ala so pamikiran, so akal. A giyoto i sabap a piyakaharap o Allah subhanahu wa ta'ala so manga rogo a makabinasa sa akal. Giyangkaya kasiyapa sa akal. Na giyangkaya i lalan iyan a importante sa giyangkaya lima timan a pkisiyapa o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat a pkisiyapa iyan na so bangsa, di mbinasa so di kapabangsai, di mbinasaan so aya maana o lalan na bangsa. Panaman a so kapamangaroma, kaandakan so moriyataw. Ikalima, na so tamok o manga isa na siyapn. Giyoto i sabap a sa di mamangko na pmbonoon sa lima. Na giyangkoto a kasiyapa ko akal, pamikiran. Na giyangkaya i lalan a pkisiyapa o Allah subhanahu wa ta'ala. Andamanaya oto. Na da man a ba di o agama a da bo pamikiran. Da a ba di o agama a da bo akal. Giyoto i sabap a so pmbtangn na kna ba paliyogat so agama o Allah subhanahu wa ta'ala ka da bo di pamikiran. Rufi'al qalamu an thalath. Kna ba papaliyogat so tlo a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganay ron na giyangkoto a maito na da pn a pd sa bo. Ikatlo na giyangkoto a totoroon a da pn a pamikiran. Ikatlo na giyangkoto a pmbtangn. Anda i kada pamikiran na miyada so agama. Na mabinasa a pamikiran tano, miyada so agama tano. Anda i kabinasa a pamikiran tano, giya bo man i midaan a giyangkoto a binatang. Ami man i kabinatang a di niyan katawan a pd sa agama. Na mabinasa so agama, mabinasa so akal ka. Na kailangan sa bali. Pkisiyapa ka o Allah na lapas ka. Kalimo iyan ka. Ay, na kailangan ka na manolan. Kalimo iyan. Na pkisiyapa iyan ka. Giyoto i sabap a piyakaharap o Allah so kapagod. Na go pn mabinasa a pamikiran ka anan. Na go mabinasa. Na go aya sabap a piyabinasa a pamikiran ka anan sa kaiminasa. Da a bali o di ka mabangsa iyan a palaya tano pmbtangn. Da a bali o tano kamay a sa pmbtangn ka. Da a bali o pamapiya. Na langon a pakabinasa ko, langon a pakabinasa ko pamikiran na Allah subhanahu wa ta'ala piyakaharam o Allah. Ay na bo i pwede niyan na giyangkaya kiyapakaharam iyan ko langon a pakabng. Na giyangkaya pakabng na pira ka oras na miyadn, miyakatanod ka bo. Na ipandapat ka ko siyam a anda i kaya rka ngka on. Na taman sa pakataman a pmbtangn ka pagaya. Na miyatomo ka so pandoan o shaytan. Aya so pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Allah, innamal khamru wal maisir, taman sa kapatay. Giyoto so dalil sa giya khamr. Na mas mala a kapakabinasa o shabu. Mas mala a kapakabinasa o marijuana. Langon a pagimagn, langon a pakabinasa na pakadi. Na binasa a giyanan i manga balag na kamamasan tano sa giya manga darpa tano. A ipmbinasa tano mismo ko manga ingd tano. Ipmbinasa tano ko manga mbawataan tano. Ipmbinasa tano sa ginawa tano. Inisogo rktano o Allah so katharo. Inisogo rktano o Allah so kaopiya tano ko di tano kapagagama. Inisogo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala so kapagopiya tano ko di tano kapagagama. Na sktano mismo i di mbinasa. Da man a makapasa siya bo di tano ron pmasa. Na sktano ron bo manga padagang. Na da man a miyabtang na manga kangoda bo tano sila pakailay. sa pkabinasa kiran. Na so kabinasaan ka ko pamikiran o manga kangodaan na ina bininisan ka na so ino, so darpa ago so manga taw. So kabinasaan ka ko pamikiran o manga kangodaan na ina bininisan ka na so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da a lawan ka a da a ka sa pangilaylay o Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Pd anan sa dalil sa langon a pkabinasa sa pamikiran na inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a kabinasa, kabasa ko kaniyan, di kabinasa sa pamikiran ka na kira na sabay. Apiya katay ka mama, apiya katay ka, apiya ka manisi ko di ka pamiyag-iyag. Tomo ka so di ka pamiyag-iyag, so di ka pamiyag. Na imanto na makakapal, di tano kani daw sa siya, sa manga dalpa tano. Di tano kani daw sa Allah. Kiyasokolan ami. Kiyasokolan ami. So miyakaolama sa amin dalpa tano. Kiyasokolan ami. So miyakaolama sa amin dalpa tano. Taat ami. Aya pn tano so kita agama na ikapakasorod tano kapagagama. Miyailay tano. Miyakapira-pira a dosa di tano panggarap na dosa so Allah subhanahu wa ta'ala. Di tano maminasa sii sangkaya da o manga lama ito tano. Na antonaa i miyailay tano ron a mapiya a waniyan? Antonaa i miyakowa tano ron a mali? Da. Kambinasa, da tano dn makaoso, sabap ko katilas tano iyan o, di tano pamagay so pandoan o Allah, so pandoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ba niyan pinaoma so masa, so timpo a inggalbk tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Magigiya tano aki. Kiyasokolan so kambaradosa. Balingan tano ko Allah. Balingan tano ko agama tano. Giyanan i pthagopiya tano sa doniya sa loman a maori. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Aya lagid iyan a giyangkaya manga sikopan, manga lagot. Piyakaharam o Allah. Na taman i mato na di tano ko mato mato. Oway, mano di tano kita ko na kangaya ka siya ko. Makakapalad na kapakabinasa niyan. Aya tano pn makakasikopan. Anan a awat iyan sa tanto malobay so kalk tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto pn malobay so paratiyaya tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Matag a palad na kapkabinasa rktano. Matag a palad na kapkabinasa o manga kangodaan rktano. Na taman imanto na itataros tano so di tano kabinasa. Ska pagila. Sobra ka sa miyagit. Sobra ka sa miyagit. Ka bino ka di mama. Bino ka sa pamikiran ka. Bininasa ka sa kanan. Na kiyadaan sa bali. Kna ba ka matag miyatay, ka tomo bo so miyatay o boss ka. Ka so miyatay na, miyasigurado a di pkabinasa. Na ska a pmbtad. Ka kna ba ino pmbtad, sabap sa tonong. Ka bininasa ka sa kanan. Na kapatay ini tanda makabinasa ka sii. Na mailay tano so kapakalilagan a hindi tano kapakalilagan. Pira ini a fitna. Pira ini a mala a odakan. Sabap sa kapagilpiya o manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya insha Allah. Ska makalilagan. Na kna ba ka matag miyakapatay. Ka aya na bino ka na so pd. Aya na bino ka na so isa ka matag. Aya na bininasa ka na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na pira i dosa a pnagoran ka sa alongan a maori. Sakataw a mapatay ka a manosiya. Na aya balas iyan, na kiyamorkaan ka o Allah, kiyarangit ka o Allah, tamat ko mapapasad sa naraka jahannam. Na ipalapag ko aya na biyudo ka na so agama o Allah. Aya na biyudo ka na isa ka magingd. Ka bininasa ka so pamikiran o manga pagtaw ron. Tobat kano ko Allah. Kna ba ino a igoyan tano na haram? Kna ba aya bo a kapakatan tano na maging sa haram? Sa taw a paging sa haram. Na aya bo a dait a kalombokan iyan a darpa na so naraka jahannam. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma lahmin nabata bi haramin, fannaru awla bih." Langon a sapo a aya inonaw niyan na haram, na aya dait a darpa a kalombokan iyan na so naraka jahannam. Da, tig o Nabi, a dait iyan a darpa iyan na so naraka jahannam. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tawfiqan tano niyan. Masiyap tano angkaya lima timan a pagisiyap o Allah. Nggolawla sa kasiyap tano so angkaya manga akal tano. Siyap tano so manga kangoda tano. Gdaka tano dn a giyangkaya a manga lalag na kalawan ti lalag. Pmatay tano bo pira i dn kay tano. Di nga bilangan. Mapita ka pakaya mini. Iya pakamalakal maut. Na antonaa i pagandilisan ka sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala? Antonaa i iparason ka sa hadapan o Allah? Amay ka somalingan iyan. Sa iko ko jamana, di langon iyo. Iya katalingoma. Oto i so manga banto tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay kano pn? Da kano pn bokla? Oway. Yung ano.